Í tímanum í dag ætla að kynna ykkur fyrir nýja labbinu, Bomblab. Og villum að líka aðeins að fara í gegnum GTB. En Bomblab sem sagt hérna labb sem gengur út af það að gera þessu kvöldum reverse engineering. Það því að við erum að fara að skoða forrit í assembly og erum að finna út hvað það gerir. Og þetta hérna oft sagt vera eitt skemmtilegasta labbi sem að hérna fólk gerir í skólanum. Ég lendi í því reglulega, þá erum að menna sérst okkur einst ári, að fólk byrja að senda með post og ég bara hringi í mig og spurja Bomblab að fara að byrja? Má ég fara með? Fólk allt í hérna byggjum heimalært og mér áfangar sér að lungu búið með. En þetta sem sagt hérna, ef við aðeins byrjum þetta sama við datalab. Nú eru þannig í datalab, þá eru marga lausnir. Og það segir sig sjálft, það tekur svolítið tíma að átta sig á því. Bomblab, þá bara ein lausn. Sem þýðir að það tekur miklu minni tíma að komast í gegnum það. En hver og einn hérna með sína eigin svo kallar sprengju í þessu. Þannig að hérna, það sem gerist er að Dr. Evil, hann búinn að setja sprengju í heimasvæði ykkar, þannig að þið farið á skil, þá hver og einn með sína eigin sprengju og ekki keyra það, því að hérna, það sem þið þurfa að gera að aftengja sprengjuna. Það eru 6 mismunandi sprengjur í Bomblab. Og þá það þannig að við keyrum sprengjuna og þið sláið inn eitthvað texta inn í sprengjuna ef þetta rangur texti þá springur hún. Og einhvern eitthvað lækkar. ok. Þannig að þið að fara núna í Bomblab. En það eru ekki marga glærur í þessum tíma. Þetta eru meiri hlutin svona sýnidæmi á skelinni. Og ég mun sýna ykkur síðan hérna góða referensa sem þið getur notað. Og þess vegna ætla að biðja ykkur að endilega spurja nóg af spurningum. Aðeins að svona ja, gera það meira líflegt, eða ekki. Ok. Þannig að við skulum skoða, hvað Bomblab? Nú það þannig að við erum komin með sem sagt, nýja lýsingu fyrir Bomblab og ég ætla að ganga eins í gegnum hana hérna. Og við erum líka komin með, þess að ég ætla að sína ykkur á skilinni, við erum komin með hérna möppu sem heitir Bomb og svo tala. Og þeir eru líka komið þess að skrá hérna sem heitir bomb1.tar eða bomb og svo talan ykkar.tar. Og þá það þannig, ef við skemmið og þessa skrá, þá getur alltaf afpakka þessari hérna ef eitthvað kemur upp á. Þannig ef við kíkjum inn í bombuna og við skoðum hann inn alltaf að fá hreinsa skjáin, þá sjáum við erum með 3 skrár. Við erum með C-skrá, einhvern drítmi hérna, ef við kíkjum inn í hann, þá það bara númer af sprengjunni og hver á þessa sprengju. Og síðan erum við forritið hér. Og forritið mjög einfalt. Og ég ætla að byggja ykkur að herma ekki eftir mér. Svo þetta alveg, það eru. Ef ég keyri sprengjuna, þá kemur hérna sprengja frá Dr. Evil. Og við eigum að slá inn 6 mismunandi strengi inn í þetta forrit. Þannig ef ég skrifa bara einhvern strengina og ég keyra hann, þá er þetta greinlega rangur strengur og sprengja mér sprakk. Og við skulum kíkja hvað gerist þá. Þá hérna scoreboard sem sem sagt alveg eins og í datalab nema núna þurfa allir að taka þátt. Þið geta ekki gefið nafn, þannig að hérna, það stendur bara hérna númer á sprengjunni. Og hér kemur fram að ég búin að sprengja sprengjuna 5 sinnum, sem þýðir ég búin að missa 1 stig af einhvernig. Stíin upp í 70 stig fyrir verkefnið, það að segja 60 fyrir hverju eina sprengju sem við aftengið og svo svona falin sprengja, hvað þetta secret face sem við höfum að finna líka ef þið hafði áhuga að fá fulla einhvern, sem þetta 11. Og síðan sjáum við hérna hvað eru búin að aftengja margar sprengjur, við sjáum ég búin að aftengja eina en ég búin að sprengja hana 5 sinnum. Nú skulum við aðeins skoða hérna hvað meira við getum gert. Ef við keyrum sprengjuna mína, og svo allt í henni segja, ég ætla hætta við. Og hvernig hættum maður við í forritum minni í Linux? Ctrl C, hvað gerum við það? Það er allt í lagi. Bara svona hérna, passa. Þið geti gert Ctrl C. En það sem að hérna... Fyrirgefðu? Nei, við munum aldrei springa þóttu við gerum Ctrl C. Þannig að það er hægt að hætta við. En það segir sig sjálft að við erum ekki að fara að fatta hvernig hérna, strengirnir líta út með að skoða þetta með að keyra forritið svona.
Við þurfum eitthvað neðan að skoða hvað. Hvað getum við skoða til að finna út hvernig við aðtekjum sprenguna? Debugger. Við getum skoða assemblyið. Við getum skoða skipanda bak við tjöldin. Og það það sem við erum að fara að pæla í. En við skulum aðeins skoða núna betur lýsinguna. Dr. Evil Incorporated, allra hérna, búin að setja sprengjur hérna inn í hverju eina, hvert og eitt heimasæði hjá okkur. Og eins og ég búin að nefna, þá getum við alltaf afpakka hann upp á nýtt ef eitthvað kemur upp á. Við hérna getum keyrt sprengjuna líka með sérstakri skrá, sem ég ætla að sýna ykkur hér. Ef við erum búin að finna strengina og segjum að við viljum hérna, við viljum ekki alltaf þurfa að keyra sprengjuna og skrifa alltaf inn í hana aftur. Þá höfum við leið til að búa til skrá, segjum bara input.txt og við getum sagt hérna, hérna strengur 1 og svo strengur 2, strengur 3, strengur 4 og svo framvegis. Þannig að við gætum búið til svona strengi fyrir hvern og einn fasa, svona. Og ef við kíkja á þessa skrá mína, þá erum við bara búin að setja strengina beint inn. Og ég get keyrt forritið og sagt bara, lestu strengin bara á þessa skrá. Og þetta gerir að verka með þurfum ekki að vera skrifað alltaf aftur og aftur og aftur. Þannig að við keyrið þetta á springur strax, og ég greina ekki að standa með veljus í þessari keppnið ekki, alltaf að springa springina. En þetta mun allavega einfalda fyrir ykkur þurfum ekki að vera skrifa alltaf strengina búin eitt. Og það það sem kemur fram hérna. Þetta séu 10 stig fyrir hvert fasa. Þeir eru svona, verða erfiðari með hverju fasa, en svo hérna svona bónusfasi alveg lokin. Ok, við erum með þessa síðu hérna á skel.ru.is 2.1337 og það þessi hérna síða sem með hérna stöðunni á keppnum okkar. Og hún uppfærð á 40 sekundar fresti. Síðan erum við nóg að hintum hérna í skjálnum líka. Og það sem við tekið fram að við erum með sem sagt hérna forrit á bara GTB, sem ég ætla að kynna ykkur fyrir núna, sem svona aðal forriti sem við notum til að skilja hvaða strengi við ætlum að setja inn. Og það vísa hérna reyndar á heimasíðu bókarinnar, þar sem við erum með fína lýsingar af hvernig að nota þetta forrit. Ég ætla að sýna ykkur hvernig við notum þetta forrit líka núna. Og ég er búin að setja inn á MySchool. Þannig að við förum yndir annað efni, þá erum við búin að setja svona cheat sheet. Þannig að þið getur opnað þessa hérna skrá sem minni þetta tvær blaðsýður með meira en, miklu meira en þeim skipunum sem við þurfum að nota í verkefninu. Þannig að við förum yfir þessa skipanar eftir og þetta eru skipanar sem við ætlum að nota en við þurfum ekki að það með öllum að halda, svo sé að tæru. Ok, þannig að hérna... Já, þetta hérna, ég ekki alveg að fylgja þér, sérst. Er þetta annað listu skipunum heldur sá sem var í fyrra, því ég með framvistan? GDB hefur ekkert breyst frá því fyrra, þannig að þetta bara hérna nákvæmlega sama forritið. En eins og ég segi, við skulum skoða hérna hvaða aðra skipanir við erum með og ég ætla að sýna ykkur fyrst seinni skipanir að það eru einfaldar, svo skulum við eyða tímanum með að skoða hvernig GDB virkar. Og það þessi fína skipunina sem heitir Object Dump, sem ég ætla að byrja að sýna ykkur. Og Object Dump virka þannig að það sýnur ykkur upplýsingar í forrit sem er á harðadisknum. Ekki forrit sem er að keyra, heldur bara sem sagt hvernig það lítur út á harðadisknum og munið að skrafnar harðadisknum er svona eins og kassi sem á eftir að setja allt í vinsluminni. Þetta er bara forritið svona ótengt. Þannig að ef við byrjum að gera eitthvað eins og að keyra hérna mínus T á bomb, að þá fáum við fullt af einhverjum upplýsingum. Og áður við kíkjum á hvað þetta þá ætla ég svona aðeins að sjá hvernig minnið ykkar gagnvart hérna hverjunum forriti. Hvernig lítur 32 bita forrit út, reyndar engin munur hvort sé 64 bita 32 bita, en hvernig lítur 32 bita forrit út í minni á Linux? Við erum búin að fara nokkur sem yfir þetta. Allt forriti heldur að eigi allt minni í tölvunni, nákvæmlega. Og hvað til dæmis efst í minninu? Hvað lang efst í hérna, minninu og hverjunum forriti? Það allir að tala í einu og enginn að segja sama. Kjarnin, nákvæmlega. Stýrikerfið. Efsta gibibæti var stýrikerfið. Hvað fyrir neðan stýrikerfið? Stakkurinn, nákvæmlega. Munið að efst
þá stýrikerfið og svo þurfum við fyrir neða þá stakkurinn. Reynda komur í miðjun eru læberin. Og svo hérna ef við byrjum á neðsta hlutanum, þú ert alveg réttri leið, hvað neðst í forritinu? Nákvæmlega, forritið. Hvað fyrir ofan forritið? Heap. Þannig að ef við hérna pælum í, neðst, 128 mebibætum fyrir hérna frá núllinu, það forritið. Það því skipaninnar, hérna sérst vélamálskipanir sem örgjur þar að keyra og okkur á glóbalbreytur. Fyrir ofan það heap sem að new var eða ekki. Þeir gerum new í C++ eða mallokk eins og að kallast í C, þá og þá heap. Í miðjun af forritinu voru öll library-in, fyrir ofan það stakkurinn sem stakkar niður á við og svo stýrikerfið fyrir ofan. Þetta mynd sem ég vil að hafa alltaf í huga. Og muni, hvert og eitt forrit, þetta svona nánast eins og kennararnir ekki, þeir hérna halda ég allan eitthvað tíma og alveg svo forritin halda ég allt vinnslu minni í tölvunni. Að þá eru með sem sagt að hvert og eitt forrit heldur ég allt vinnslu minnið og eigi meira vinnslu minni heldur en í boði. Og þetta út af þessu sem við köllum sýndarminni sem við förum yfir í stýrikerfum. En þetta þýðir að hvert einasta forrit á sama staði minni. Takk eftir því. Þeir eru alveg ein í heiminum. Þeir eru öll að byrja 128 mebibætum fyrir ofan nullið. Þeir eru öll með stakkið sinn á svipuðum stað efst uppi. Þeir eru ekki sama, í sama minninu. Þeir eru öll svona í sínu eigin heimi, eða ekki. Þannig að þess vegna hefur við horfum á hana lista hérna. Hér eru svona alveg óheyrilega mikið að einhverju svæðum í forritinu. Mínus tíu. Já. Hérna, það sem þetta segir ykkur að þetta 32 bita forrit og svo kemur fram hérna hvar í vinsluminninu eftir var þetta hlutir að vera þegar við keyrum forritið. Og svo eru fullt af hlutumina sem við höfum engan áhuga að vita hvað er. Það að segja sumt af þessu eru eitthvað sem eru svona debugging upplýsingar, annað eru hlutir sem eru notaðir þegar við erum að setja upp forritið eitthvað svoleiðis, en það sem viljum pæli eru hlutir eins og hérna. Það sem text forritið sem keyrt, eða ekki. Við nefndu það í síðast tíma. Punktu text eru semst assembly skipanar, vélamál skipanar okkar. Og það búið að taka fram hvar þær eiga að vera í minni. Það var líka hérna, og við sjáum að þetta alltaf fleiri en einn, þetta svona fullt af einhverju föllum, en við erum líka með eitthvað sem heitir punktu data. Hvað punktu data? Global breytur, nákvæmlega. Þannig að við getum alveg fengið fullt af hintum bara með að fara yfir hennar lista, því að það stendur hérna eins og hérna, readline og main hérna, kemur fram að main hér í minni, mainfallið. Þannig að það fullt af svona hlutu sem koma fram hér, hvar þeir eru minni. Og þetta getur rosalega góð hint. Jó, spurning. Punktu BSS stóð fyrir block started by symbol. Þetta eru global breytur sem eru hérna, ekki með neinu föstum tölum í, bara 0 þegar að fóra þetta fyrir gang. Sem sagt, ef við myndum búa til forrit sem tekur frá 1 gigabyte í vinnslu minni og það ekkert í því, þá hérna, þá getur hann setta í BSS. En að það væri eitthvað í því, þá myndi skráin að harða diskum taka heilt gigabyte. Þannig að einu munurinn að við viljum ekki að skráin sé svona stór, við viljum hérna, bara að það sé tekið frá í minni þegar forrit verið í gang. Svara þetta spurningunni. Ok, frábært. Ok, það sem að hérna við viljum gera næst að nota hérna mínus d. Og þetta svolítið mikið sem kemur út úr þessu. Þannig að ég hérna alltaf pípi sig yfir í less forritið sem að leifir okkur að skrolla upp og niður þegi. Þannig getur skoðað hérna hvað inni og fara upp og niður. Og það mjög algengt að fólk gerir eitthvað svona. Sem sagt, hendur sig kannski yfir í hérna eitthvað svo bomb.txt og opnar síðan hérna þá skráði jafnvel afritaran yfir að tölvuna sína og vinnur með það, prentara út það sem ykkur langar að gera. Þannig að við skoðum það, þá sjáum við að það eru fullt af svæðum hérna sem okkur er samum. Það að segja, það eru svæði hérna sem að heita allavega undirstriki init, sem keyrt að forrita fyrir gang. Og það alltaf eins, þannig að við þurfum ekkert að pæli því. Það eru fullt af einhverju föllum hérna, eins og hér printf, sem sérum að prenta út text á skjáin, alveg svo cout.
Þannig að við getum hoppað yfir fullt af einhverju hlutu sinna sem skipta okkur engu máli. Og við sjáum að heill hellingur að því. Þannig að undirstrik start. Og það ekki fyrir að við erum komin mjög langt niður sem við erum komin að main sem við erum áhuga. Og nú að þannig að hérna mainfallið við erum búin að gefa það. Þannig að ég ætla að sýna ykkur hvernig það lítur út hérna inn í bomb.c. Nú að þannig að hérna Dr. Evil, hann hérna búin að gefa ykkur þessa sprengju og gefur ykkur hérna the victim, ykkur sem sést ykkur réttindi, aðalega sprengi loft upp. En við erum sem sagt með sérskrána hérna, en við erum ekki með neitt annað. Þannig að þetta svona eins og í heimaverkefni 2, að þá voru akkurat öfugt að það ekki. Við fengum ekki meinfallið, en við fengum eitthvað fall sem við erum að vinna með. Núna fáum við meinfallið, en fáum ekkert annað. Þannig að við kíkjum í gegnum þetta hér, þá sjáum við hérna að Dr. Evil hefur greinlega gleymt að henda út þessari skrá. Þannig að við erum með hérna miklu meiri upplýsingar ef hérna ættum að vera með, samkvæmt honum, en þetta fínt fyrir okkur í Bomblab. Þannig hérna sjáum við erum með meinfallið og það gerir hérna hluti sem við þurfum ekkert að kunna alveg fram og tilbaka, heldur hér bara að vera að segja. Ég ætla hérna annarkort að taka inn sem sagt frá standardinn, þar að segja textan sem við skrifum inn í forritið, eða þá ég ætla að opna þessa skrá sem ég gerði náðan. Ég bjó til input.txt eða ekki. Og svo að skrifa út einhverja upplýsingar ef að það klikkar. Þannig að við þurfum ekkert að pæla í þessum texta, þessu hlutakóðunum, en hér það sem við höfum áhuga. Hérna sprengjan uppsett með hérna, initialize bomb, einhver fall sem keyrt sem að setur sprengjun okkar. Svo prentaður út einhver texti. Svo byrja hérna fyrsti fasin og þá sjáum við. Þetta fyrsti fasin. Og hann byrjar á því að lesa inn sem sagt eina línu af texta frá notandanum. Síðan setur hann það hérna inn í fall sem myndi face 1 með inputinu. Og það það sem þið eru að fara að gera. Það sérst, þið eru að fara inn í fyrstu sprengjuna, það face 1. Hann fær textan hérna sem hann sett inn, hérna eina línu. Og ef þið komist í gegnum þetta hérna fall, þá keyrir hann face diffused og þið eru búin að fá stíðin ekkert, ekki. Síðan kemur næsti fasi og takk eftir að hann alveg eins. Það lesin ein lína frá notandanum. Hann settur inn í face 2, næstu sprengju sem við ætlum að tekja. Og þið komist í gegnum hann, þá fáið hérna keyrið face diffused og þið fáið meiri einkun. Ekki. Svo höldum við áfram og þá sjáum við kemur alveg eins. Lesin í lína, hentin í næsta fasa, aftengjum og svo hérna erum við komin að næsta fasa. Þannig að svona heldur þetta áfram í gegnum 6 mismunandi sprengjur þangað til forritið búið. Og munið, það ekkert vísað í secret face þetta ekki. Og það náttúrulega eðlilegt að því að hann secret. Þannig að til þess að hérna finna secret face þá þurfum við líka átt okkur á því, hvernig kemst þið inn í secret face? Nei ekki? Ok. Þannig að við erum með þessa sérskrá. En við erum ekki með hina fasana. Þannig að það sem ég ætla að gera núna að ég ætla að kíkja aftur á hana texta hérna sem við vorum að vinna með og við skulum leita main. Hér. Ok. Hér meinfallið og þetta nákvæmlega sama vorum að horfa á þann. Takk eftir. Einhver texti á undan sem að vinna með inntakið, input.txt. Opnaði skrána og síðan þegar við erum komin hingað, þá fer þetta að vera áhugavert. Hér initialize bomb sem við sáum hérna í sérskráni. Ég held að þessi fínt að opna bara sem sagt hérna í springinum bara nýtt til að opna sérskrána, hann við séum með hérna samanbyrðin hér initialize bomb og hér initialize bomb takk eftir að það svolítið mikið skipunum fyrir eitthvað sem ekki dóla mikið sé og það rosalega þægilegt fyrir ykkur því að það þýðir ef assembly kóðan lítur út fyrir rosalega stór þá ofta því að það svo marga skipanir bara undirbúa til þess að kalla í eitt fall Þannig við sjáum að þetta hérna, þetta leynir á sér, þetta virðist alltaf verið svakalega mikið og svo bara
þetta ekkert svo mikið að þetta alltaf sama púsluspilið? Það alltaf gerast aftur og aftur. Þannig að ef við fyrum hérna niður, þá erum komin í read line, sem fyrir face 1, og svo keiri hérna face diffused. Þá skulum við kíkja hérna fyrir neðan, í assembly-skanáli. Við erum með read line, kalla á face 1, og svo kalla á face diffused. Þannig við erum með nákvæmlega sama assembly-kóðan hérna og fyrir main. Ok, ég sé það spurning. Fyrir hverja sprengingu þá minkar hérna einkunnum 1/4 af stigi sem þýðir að þið missið eitt stig fyrir hverja fjóra sprengingar. Og þið get ekki mist meira 20 stig. Þannig þyrfti að sprengja hana 80 sinnum til að hérna, missa 20 stig. Þannig að það er alveg nóg að hérna, þið þurfa að gera svolítið mikið rangt til að hérna, sprengja hana svona oft. Ok. Þannig að hérna, að gera hafa að huga. Þetta til að krydda verkefnið, þetta ekki til að hérna reyna null ykkur. Ok, þannig að við sjáum að þetta eru hérna hellingaskipunum, en svo kom oft svona þessi kvöldu fillerskipanir, það eru sérst skipanir hérna sem okkur alveg sama við sjáum þetta eftir rétt, þannig að þeir gera ekki neitt. Og algengaskipanir sem við sjáum þar til þessu NOP, sem stendur fyrir no instruction, eða no operation, hún gerir ekkert ef hún keirð. Þetta hérna svona padding eins og við köllum það. Þetta hérna fyllir upp í út af öðrum kröfum. Þetta mætti vera hvað sem í raunni. Þetta getur, stundum þetta líka gamalt rusl eftir hvað þetta gerist. En þið þurfum bara að pæla þessu fram að rétt og allt fyrir aftan skiptir ekki máli. Þegar þetta komið í minni þá mjög mikið af hlutum í minnu og þið þurfum bara áhuga því sem skiptir ykkur máli, ekki satt. Og þetta ástæðan fyrir hérna að benda ykkur á að ef við erum komin til dæmis inn í printf sem svo cout í C++ þá getið þið séð á minninu sem þið eru komin í. Þið eru komin einhvert inn í miðjun á forritinu. Þið eru ekki lengur í 804.8 eða 804 eitthvað hérna fyrir eitthvað starf hér. Þið eru komin einhver svo langt inn í forritið að þá eru tínt inn í fullt af einhverju skipunum sem að skipta ykkur engu máli. Þið vita að þetta printf til dæmis. Þannig að endilega hafa það í huga. Ekki vera tínast inn í einhverju standartlæbyrjum, eins og við köllum það. Ok, en hérna það sem áhugavert. Og það að fasarnir allir hennar fyrir neða. Þannig að hérna getum við lesið til þeimis fyrsta fasan, phase 1. Og við sjáum að þeir eru komin í næsta fasa, þannig að vera hann stærri. En eins og ég bara nefna, ekki láta það plata ykkur. Það hérna, stærri fasar þýðir ekki endilega sem meira. Við sjáum að við kalla á fall, þá þarf að undirbúa parametra svo framvegis þetta eru fullt af skipun bara til að gera það. Phase 3, hann tölvert lengri, en þetta rosalega mikið endurtekningum. Þannig að það ætti að vera einfalt að átta sig á þessu. Svo hérna inn á milli ykkur hjálparföll, eins og hérna funk 4, sem stundu kallað í úr þessu föllum. Phase 4, hann ekki eins langur og hérna þessi fyrir ofan, en phase 5, líka stuttur, en það þýðir ekkert endilega flækjan sé ekki aðeins erfiðari, eins og ég segi. Það leynir af sér, stundum fyrir því stýttra þá aðeins meira vesina skilita, en er þetta stórt, þá venjulega þetta bara eitthvað fullt að ykkur föllu sem vera að kalla og einfaldra átt að sjá því. Og svo hérna phase 6, en þeir eru búið með hann, en þeir eru eitthvað auka fall, það er hennar secret phase, en ekki. En við erum alltaf búin að finna hérna secret face, við vitum hvernig það lítur út. En þá var vandamálið, hvernig komustu inn í secret face? Það svona aðal hausverkur hérna. Við erum búið með alla fassana, þá alltaf eru gefur, já, heyrðu, hvar kemst í secret face? Og það svona annað sem þið þurfum að hafa í huga. En þetta eru öll föllin sem að skipta máli í Bomblab. Og eins og ég segi, þið getið afritað þetta með minn FCP eða SCP yfir á hérna tölvunar ykkar og geti pælt í þessu hérna á blaði, en við viljum frekar náttúrulega nota eitthvað svo GDB. Það stundum gott að hafa þetta hjá sér, en með að nota GDB, þá getið þið hérna séð þetta svona á lífið eða ekki. Þú séð hlutin að gerast. Og það það sem ég ætla að sýna ykkur núna eftir smá stund. En áður við gerum það, þá ætla að sýna ykkur eitt forritinni við bót sem vísað í, og það strings. Strings rosa skemmtilegt forrit. Það hérna
við vísum á einhver skrá og hann prentar út alla strengi sem hann finnur sem eru svona human readable, eitthvað sem við skiljum. Og við getum stilt síðan hvað það að vera hérna langi strengi þá hvernig að hann sé tilbúin að prenta út. Þannig að við keirum þetta út, þá sjáum við hérna alveg fullt af einhverju textum. Þannig að það kemur fram hérna eins og initialization error, eitthvað svoleiðis. So you think you can stop the bomb with control C. Og svo koma einhverju fullt af einhverju svona litlum textum sem ekkert endilega eitthvað sem skiptir okkur máli. En það svona þægilegt að geta fundið alla strengi sem gætu skipt málið í forritinu með strings. Já, secret ways, já. Þannig að eins og segi, sko, það eru nóga hlutum minna sem getur skoðað með þessu. En þá erum búin að fara yfir allt sem sýnt hérna og það eru sýntar hérna mansýður og infosýður. Þetta eru þægileg hluti til að svona átta sig á hlutum, skoða allum eins hvernig eru ASCII-gildin og hvað svoleiðis. En ef þið gerir info og gas, það er assemblerinn, þá eru þetta eiginlega svona rísastór bók og þið ítta á L til að komast tilbaka og endir til að fara inn í kafla. Þið getið fengið allt og mikið upplýsingum þar. Þannig að ég held að sé fróðilegt en ég ekki efast að þið finnið mikið gagnlegtar, sem ég segi alveg svo er. Ok, eru einhverjar spurningar? Þá verðum við fyrir að skoða þetta hérna með GDB. Má breyta bomb? Ég hérna, tekið ekkert nærri mér þótt að sé að breyta bomb. En ef þið gerir það, þá skulle ég allavega ekki segja mig frá því og ekki segja öðrum hvernig þið fór að því. Hvað segir við? Sko, vandamáli hérna, þetta mjög klassisk spurning. Ef við breytum skipunum í bomb, þá erum við búin að breyta virkninni. En það ekki hægt að breyta því þannig að þið fái stíin. Því að þið verðið að senda serverunum alltaf rétta strengi. Gelda sprengjuna? Já, já. Já, ég eins og segi, sko, ef þið eru að skemma hérna sprengjuna, þannig hún sprengi ekki, þá er það náttúrulega bara rosalega sniðugt, en ég ætla ekki að taka þið nærri mér, sko. Ok, þannig að hérna, nú skulum við hérna kíkja á GDB, og eins og ég var búin að segja, þá erum við með hérna á MySQL, sér PDF-skjal með öllu skipunum. Þannig að þetta er því miður hérna, þetta verður svona glæra mín eins og er og það hefur verið meira skemmtilegt að vera með í glærum en ég held að þetta hérna sleppi og ég ætla að byggja ykkur að reyna að vera frekar virk og spurja úti þegar við erum að fara í gegnum skipanar. Hvað sérðu? Breakpoints, nákvæmlega. Þannig að við notum bara örfá að liði af þessu. Þannig að ég ætla að fara yfir núna running og breakpoints og svo tökum við pásu. Þannig að það sem við ætlum að byrja að gera hér er að ég ætla að opna GDB á bomb og þá kemur svona hérna svakalegu svona warranty upplýsingar eitthvað svoleiðis. Ef við viljum losna við það, þá þægilegt að setja minus Q fyrir framan. Það svona quiet. Þannig að við keyrum forriti þá hérna, er hann ekki að koma með allar svo upplýsingar. En nú það þannig að þegar við erum inn í forritinu, þá getum við kýrt run til að keyra forritið sjálft. Og við keyrir run, þá keyrir forritið inn í GDB, ég get skrifað einhver texta og nú erum við búin að sprengja sprengjunum minna. Þannig að ég enn og aftur búin að klikka það ekki. Og þá er spurningin býtum við nú við, við getum keyrt forritið og ég get keyrt það hérna líka með input.txt og þá sprengdi það beint. En það er ekki þess að við viljum með ekki. Við viljum keyra forritið og við viljum stoppa forritið þar sem við viljum skoða það alveg nákvæmlega eins og það er staðan á forritinu í minni. Þannig að við kíkjum inna, við erum búin að fara yfir hvernig gerum run og kill þýði bara að stoppa forritið í keyrslu. Oft keyrum við bara run aftur, við erum ekkert að nota kill. En nú ætlum við að kíkja þessu kallu breakpoints. Og breakpoints virka þannig að við getum skrifa break vil staðsetningin á hérna staðnum sem við viljum stoppa. Þannig við gerum til þess main og það autocomplete hérna, þannig við getum ítt á tab, svo séu tæri. Að ef við gerum break á main og hérna info break, þá segir hann, ég er búin að búi til eitt breakpunkt í main fallinu. Þannig ef við keyri núna forritið með run og segir bara input.txt, við línunum okkar sem við fyrirfram búa til, að þá í staðan fyrir að springa,
þá stoppar hann forriti hérna. Og við reyndar hérna til að sýna ykkur eitt hérna áður. Ég ætla að henda hérna sérstakir skrá sem þetta getið byrja innit. Ég var að sýna í síðasta tíma. Ef þið eruð með sprengjun okkar í GDB og gerum þetta aftur hérna, kveikja sprengjunni, gerir break á main og gerir síðan run, að þá lítur þetta svona út. Og leiðin okkar til að sjá stöðun á registerunum að gera hana info registers og þá gefur staðan á registerunum, sjáum hérna hér staðan á EX og hér staðan á SX og svo framvegis. En ef við viljum sjá assembly korða, þá alltaf að skrifa disassemble. Þá kemur hann hérna og við erum að íta hérna á enter nokkur sinni til að komast í gegnum hann. Og nú það þannig að því að þetta er svo þurft einhvern veginn að vinna með þetta svona, að þá ég búin að setja inn sem sagt sérstaka config-skrá sem þið getið notað. Þannig að við tökum afrit af hérna skástrik labs, skástrik 12.15, hérna tools, getið binit. Þá getum við afritað hérna þessa skrá, þetta er sem sérstök 4000 lína config skrá fyrir GDB sem að hjálpar okkur alveg verulega til að vinna í verkefninu. Og við afritum að henni hérna, heimasvæðið okkar, muna tildan heimasvæðið, og við ætlum að kalla punktur GDB init, svona. Og þá spurningin af hverju punktur GDB init, og ef við kíkjum á allar skrár, muna alls, þá sjáum við að það eru fullt á svona földnum skrám í hérna heimasvæðin okkar sem eru stillingarskrá fyrir forrit. Þannig að GDB leitar á þessari skrá hérna í heimasvæðin okkar sem heitir GDBinit, punktu GDBinit og hann finnur hana, þá stillir hann sig út frá henni. Og eins og segi, þetta er hérna þetta er type 4000 lína config skrá og þið þurfum ekkert að pæla í innihaldið á henni, heldur hjálpar hann ykkur til að vinna með sprengjun okkar. Þannig að ef ég keiri núna GDB á bomb, og við gerum aftur hann að breyka á main og keirum forðið og þá sjáum við núna að við fáum svona þægilegt viðmót. Fáum sem sagt hérna registerin sett upp hér, við fáum sem sagt EX, EBX og svo framvegis hérna með innihaldinu og hann verður svona öðruvís á lítinn ef hann breyttist á milli skipana. Stundum eru lítinn er eitthvað trublokkur en hérna þetta er fín leið til að, hérna, að geta fylgst með öllu saman sem er að gerast eða ekki. Ok, þannig að hafa komið miklu fallara útlit og við sjáum núna hvar við erum í assembly-kóðanum ámest að þurfum alltaf að vera að keyra hérna, disassemble aftur, aftur, aftur. En við getum ennþá að skrifa disassemble og þá sjáum við núna hérna, fallið ásamt í hvar við erum. Sjáum hérna ör inni. Ok, þannig að ef við vil keyra núna eina skipun í viðbót þá skrifa ég step i, þetta stendur fyrir step instruction. Ef ég hefði gert step, hérna, bara step, þá var hann að keyra C-kóðan, eina línu C-kóða og það þýðir hann keyri fullt af skipunum, þannig að við getum lent í vandræðum ef við gerum það. Þannig að ef ég skrifa núna step i, þá keyra hann næstu skipun, sjáum hérna, nú erum búin að keyra skipun sem verður frá ofan. Og ég get núna annað hvort skrifað aftur steppi eða ítt bara enter, þá því keyrðu bara sömu skipinu að gera síðast. Og takk eftir að þá fyrir niður að push hérna í nýju F3. En nú ég komin í nýju F3, komin að push og við vorum hérna fyrir ofan. Mjög þægileg leið til að svona átta sig á assemblíinu. Nú sem það aðeins að spyrja ykkur út í þetta. Þetta er sem sagt forrit í minni sem við erum að skoða. Forrit í keyslu. Og við sjáum að við erum að keyra akkurat þessa hérna skipun í minni, 804.89F3, en það er næsta skipun sem við erum að keyra. Og við sjáum hérna registerstöðuna, EX, EBX, ESX og svo framvegis. Og við sjáum líka hérna EBP, sem base pointerin, og stack pointerin sem mynda stackframin okkar. Hvað er EIP? Instruction pointerin sem gerir hvað? Hann bendir á næstu skipun sem við ætlum að keyra, eða ekki. Þannig að hérna, hann bendir á skipunum sem verður keyrið næst. Hann tökum eftir. Hér stendur 804.89F3 sem er akkurat þessi hérna lína. Þannig að hann segir, ég ætla að keyra push EBX, registrar EBX. Og nú ætlum við að spyrja ykkur, hvað gerir þessi assembly lína hérna? Hvað gerist til hann keyra hana?
Og þá ekki bara að tala hvað skipinu gerir heldur hvaða áhrif hefur hún. Frábært, perfect. Við ætlum að sérst að hérna, setja hérna á stakkin okkar, EBX, við ætlum að fá það til að klára. Hvaða áhrif hefur það á registerin hérna fyrir ofan? Frábært, það rétt. Stakkpointurinn okkar, hann mun breytast. Hann mun hérna minka af því að munum stakkurinn á kvolfi minni hann mun stakka akkurat 4 byte af því að þetta hérna 4 byte sem við erum að setja í minni eða ekki þannig að við erum að setja akkurat inn í minnið 4 byte hérna á stakkpointinn þannig að við munum sjá að 438 verður núna 434 eða ekki eftir þessa skipun þannig að við keyra hana þá sjáum við að þetta hérna komið niður 434 og við erum búin að setja töluna sem var í EBX, þessi hérna, yfir í minni. Ekki? Einhverjum spurningar út í þetta? Wait, which one? Hvað? Ó, já. Ég ætla akkurat að spyrja ykkur út í þetta. Hvað haldið að þetta hérna sé? Þetta eru flaggarnir, þá rétt. Þetta flagsregisterið, það sem við erum með hérna, stöðun á hverjum einu flagga hérna. Og þetta sem sagt hérna, lítill stafur því hans 0 flaggin og stór stafur því hans 1. Það voru bara 4 flaggar sem skipta okkur máli í áfanganum. Við erum með fullta flöggum sem skipta okkur ekki máli. En svo þessi parity hérna, hann mjög lítið notaður jafnir í raunveruleikanum. Það sem skiptur okkur máli overflow, sign, zero og carry. Og ég ætla að hendi inn hérna link á síðu sem með mjög fínu svona hérna útskýringum hvenar við tökum ákvörðun á hverju. Þetta sé fínt að hafa það. En stundum þetta sjá það líka bara beint út frá skipinu sem við erum að fara að gera. Þannig nú skulum aðeins skoða sem sagt hérna hvaða áhrif þetta hefur með að skoða bara fyrsta fasan. Nú ætla aðeins að sýna ykkur. Þegar við erum að vinna í sprengjun okkar, þá eru hérna í þessu tilfelli að vinna með main breakpointurinn okkar. En við viljum ekkit endalega að steppi gegnum main. Þannig að það sem ég get gert hérna sem sagt fyrsta skipunin, sýlasýningur, sem disable og 1. Og þá eru að stoppa þannig hérna nummer 1. Disable þýðir einfaldlega að þessi hérna núna með n, það sem var enable, og þá þýðir að hann til staðar, en hann mun ekki stoppa lengur á honum. Og þetta getur þægilegt til dæmis þegar þau eru búin að klára eitthvað að fasa. Þau vil ekki stoppa öllu fösum sem eru búið með. Og stundum getur þau þægilegt líka stöðum sem að hérna, við viljum bara fylgjast með hérna, hlutunum á vissum tímum. Og það kemur hérna næsta sýlasýningur. Ef ég gerir disassemble aftur, ég get skrifa nafnið á fallinu, en annars þetta bara fallið sem við erum í, með þessu tilfelli main. Og ég ætla að sýna ykkur hérna, hvað gerist eða við viljum stoppa einhverjum öðrum stað, ekki til dæmis bara á face einum eða einhver álíka, heldur hvað við viljum stoppa akkurat hérna? Sérst, akkurat á þessari skipun hérna, áður hann keyri call. Og til þess, þá getur skrifa break, stjarna og sett inn adressuna. Og það þýðir að ef ég geri hérna info break núna og þá er hann að segja hér í línu 74 í þessari CS-grá ætli að stoppa á þessari adressu. Segðu allt með spurningu. Ég veist, get ekki kert GTB að þeir reyndi að gera bomb og kom villa og það þið einhverju gamli breakpoints og spyrra sem ég að það að Já. Finna að því að það eðlika breakpoints. Já, sko í fyrsta lagi þá hérna, þarftu að setja breakpoint í hvers skipti sem kveikir á forðinu nema þú sett á í config-skrána þína þannig að þú ert hérna sem eitthvað sem ég ætla að tala setna sko þannig að hérna nú það þannig hvers skipti sem opnir forðið þá setið inn breakpointa þeir hverfa allir þeir vendur þessu forðið og það eru sumir sem setja á stundum inn í config-skrána .gdb config
Þannig að þið þurfið ekki að setja í hvert skipti en það þýðir að þá eru búin að stilla alveg sama hvað forritið opnið með GDB. Það notar alltaf þessa stillingar fyrir það. Þannig að það ekki endilega vola þægilegt af því þá eru hérna ef við ætla að prófa GDB upp á annað forrit þá eru strax komin í vandræði. En eins og ég segi sko það eitthvað sem þið getið gert eða viljið og ég hérna held að þið dreifið því bara á pjatsa til dæmis. En nú ætla ég að sýna ykkur hérna hvað gerist ef ég er sem sagt núna, ef ég gerir til dæmis steppi. Nú ég komin hingað í minni, ég búin að keyra næstu skipun, en mér langar að halda áfram þangað til ég stoppa næsta breakpointer. Og þá getið skrifað continue. Þessi því, keyrirðu bara þangað til lendir á næsta breakpointer eða þá að forritið klárast. Þannig núna ég komin en að séu að slá texta, því ég ger ekki innbútt. Nú ég komin að svo call skipun. Þannig að næsta skipun sem ég að fara að keyra call á phase 1. Þá ætla ég að spyrja ykkur. Hvað gerist þér í keyri þessa skipun? Helst einhver nýr? Já, hvað sagði? Þú ferðin í fallið phase 1, það rétt en það gerir tvo auka hluti. Ef þú mjög nákvæmur, hvaða áhrif hefur það á minnið og registerin? Máttu endilega segja mér það. Það geymir staðsetninguna í myndfallinu og sendir inn í strengi sem var smíðin. Það næstu rétt. Sem sagt, við erum búin að setja parametrarna á stakkinn og ég ætla að leiðrétta hérna, ég samt ánægður og... Já, ok. Hérna, ég ánægður og hérna reyndir samt. Nú skulum fara yfir þetta. Þegar við köllum að call, þá að rétt að við förum inn í phase 1 fallið. En það þýðir að þessi adressa, það sem að þetta geymt í minni, phase 1 í þessari adressu minni, skipanar sem eru kyrðar. Þetta adressan sem við sett inn í instruction pointer til þess að tryggja örgjörum byrja að vinna með þær skipanir næst. Þannig að hann stillir fyrst instruction pointerinn, sem þessi hérna, á 8048B50 sem ætti að vera hér. Það sem hann gerir sem rétt með stakkin hann pússar í törnadressunni á stakkin svo hann viti hvar hann á að halda áfram þannig hann búinn. Og hvað var adressa haldið að það sé? Þessi? Hvað segir þið? Þessi? Einu neðar, því annars verður endalega slúpu. Það að segja. Hann bendir á þessa skipun þegar við viljum keyra hana eftir að við erum búin að keyra sem sagt þetta fall. Þannig að þegar við erum komum tilbaka þá viljum við að þetta hérna sé skipun sem við höldum áfram með. Þannig að þetta sem að setur á stakkin þetta þessi brauðmólar sem við erum að tala hérna sem við erum að henda á stakkin til að muna leiðin tilbaka. Þannig við bara prófum. Ég gerir steppi þá horfum við á hérna. Við búumst við því að þessi hérna fari niður fjóra af því hann komið í törnadressun á stakkin og þessi tala hérna verði hérna 8048B50. Þannig við keyri næstu skipun þá sjáum við að þetta hérna orðið 8048B50 og við erum komin inn í phase 1. Við sáum líka að stakkpointurinn okkar lækkaði fjögur bæt af því við settum í törnadressun fjögur bæt á stakkin. Ekki? Þannig að ef við skoðum núna allt phase 1 fallið, þá sjáum við að lítið svona út. Og ég ætla að sýna ykkur eitt sem er svolítið algengt að gerist og það ef við skoðum hérna, við erum búin að vera að fara yfir núna hérna að við getum gert enable og disable til að kveikja og slökka á breakpointerum. Ef við skrifum clear eða delete, þá hendum við öllum líka. Þess að þá getum við gert hérna, ef við skrifum bara delete og hendi öllum breakpointerum okkar. Augnablik. Það sem ég ætla að sýna ykkur hérna að ef við gerum hérna eins og info break og ég gerir hérna delete 1 þá sjáum við nú erum bara að henda einu það sem við sagðum að ætlum að stoppa í main og það sem ég ætla að sýna ykkur hérna sem gerist oft að það einhver, við ætlum að skrifa disassemble það autocomplete disassemble og það sem gerist oft þetta hér fólk skrifar dis
as svo fattar að heyrðu ég þarf ekki að skrifa allt saman ég get ítt á enter og hann keyrði skipunina okay sem þýðir við byrjum að spara sláin hérna stafina og þá vandamálið þegar við komin hingað að nú það þannig að hérna að hérna fólk að skrifa stafsendingavillu og gera eitthvað eins og disa og fattar ekki, ha, gerist ekki svo gera hérna disassemble og það virkar nú vill hann til að af því við gerum ekki autocomplete til að fatta hvað þetta þá skulum aðeins horfa á þetta disassemble og disable og hvað halda að disable geri ef við erum ekki með númerið á breakpointunum Hann stoppar alla breakpointa, það rétt. Sér þýðir að þeir eru allir núna disabled, þannig að þeir eru höldum áfram stoppa forritingu og sprengja springur. Og þetta algengt vandamál að fólk einhvern veginn fattar ekki að það búið að aftengja hérna alla breakpointana sína, sér þýðir að sprengjan á bara eftir að sprengja þeir, springa þeir við reynum að keiri þetta. Þannig að endilega passi ykkur á þessu. Ég geti gert þérna enable til að kveika það möllum og info break núna. Og þá séu að þeir eru aftur komin í stað. Það komið uppsjólans að segja hann sé enabled. Við getum séð hvað búið að fara oft fram hjá þessu breakpoint og það líka að stilla þannig að hann hérna stoppi eftir hann búin að fara kannski 10 sinnum í gegnum breakpointin. En það hérna, ætti ekki að þurfa en þið getið allan að funda út hvernig að gera það. Það mjög einfalt. Ok, þá erum búin að fara yfir hvernig við kveikjum á forritinu og hvernig við hérna vinnum með þessa breakpointa. Og ég sá það spurning. Ok, perfect. Þá skulum við hérna kíkja á eitt hluti viðbót. Ég held að segja kannski betra ef við tökum fyrst pásuna það ekki. Ekki allir komið með svona pínu hérna, mér vantar loft það ekki. Taka smá pásu. Jæja, þá skulum við halda áfram. Það sem að hérna, við erum búin að vera að fara í gegnum. Var hvernig við keyrum forritið með run og hvernig við getum sett parametir fyrir aftan á forritið í þessu tilfelli textaskrána sem við ætlum að nota fyrir strengina. Við erum líka búin að fara yfir hvernig við búum til breakpointer með break, hvernig við getum hent út breakpointerum eða enablað að disablað. Ég mun ekki fara yfir það hérna en þið geti kynnt ykkur ef það á við að setja þessu hvernig condition. Þannig getum sagt, ég ætla að gera break og watch hérna að fylgjast með gildum í einhverjum registerum, við fer ekkert yfir það, en við getum gert break og sagt stoppið eingöngu ef að hérna einhverju skilir þeir uppfyllt, eða eitthvað skilir uppfyllt, þetta getur verið til dæmis ef við erum með breytu í sé, þá getum við sagt ef að breytan ef með töluna 15, hættum. Þannig að það voru búin að setja skilir inn á hvenær hún stoppa. Það ekki nóg að segja bara þetta sé þessi lína, sem við erum heldur þarf að vera líka þessi regla sem segir stoppaði við þessar aðstæður. Og þetta getur verið hendugt inn á milli, en ekkit endilega nauðsynlegt til að hérna klára bomblab. Það sem ég ætla sýningu núna það sem við köllum inn á backtrace og við þurfum ekkit að fara yfir hina, ég kannski nefna þess frame, en aðalega backtrace hérna. Og nú erum við hérna aftur inn í forritinu og við skulum hérna skoða núna aðeins hvernig eru breakpointarnir okkar. Við erum með break hérna inn í forritinu hérna hjá sem sagt inn í main eða ekki. Þannig að við kíkjum hérna. Nei, við erum komin inn í face 1 eða ekki. Og takk eftir, nú erum komin inn í eitthvað fall. Og ef við skrifum backtrace, og það að stytta það í BT, ef við viljið, að ef við skrifum backtrace, þá sýnir hann okkur alla stakkfreimana. Hér stakkfreimin fyrir main og við erum inn í face einum. Þannig að við til dæmis gerir hérna step í og við höldum áfram að keyra skipanir fram að call hérna. Nú erum komin að call. Þegar ég komin inn í, hérna, inn í string not equal og við gerum backtrace þá sjáum við nú erum við hérna, inn í string not equal sem að kalla því frá face einum. Og þetta skiptir stundum máli. Stundum viljum vita býtum hvernig komast því hingað. Þegar að Ef þetta kallar til við segjum að sjálfa sér tvisar þrisvar, þá viljum við geta sé það. Við viljum geta fylgst með hvar eru við nákvæmlega, hvaðan komum við.
og við getum gert líka ef við viljum frame og sagt endalaust 1 og þá sýnir hann okkur hérna nákvæmlega upplýsingarnar sést hvaða hérna argument voru hvað hérna hvað frame var að kalla svo framvegis en þetta eitthvað sem að nýtist okkur kannski ekki jafn mikið það aðallega backtrace sem að nýtist okkur að geta séð hvaða fallir í hvaða falli ok nú að hérna tvennt annað sem langar að sýna ykkur við erum búin að fara yfir allt sem við þurfum að kunna þessum og þá að þessi hérna liður þessi hérna stepping sem hérna sýna ykkur við erum búin að sýna ykkur hérna step I sem að hoppa yfir eina skipun það að segja keyra eina skipun í einu og ég búin að nefna að vítum enter strax þegar við búin að keyra ykkur skipun þá keyrir hann bara skipunna aftur þannig að síðasta skipun endurtekin annars að þurfum alltaf að vera að skrifa hana en stundum það þannig og ég ætla að keyra aftur hérna forritið með run og input.txt stundum það þannig og sjáum hérna við erum komin inn í ja, við erum óvart með tvo breakpointera takk eftir að núna stoppa ég inn í main fallinu akkurat hérna ef við viljum halda áfram að næsta breakpointer þá skrifum við continue þá höldum við áfram að næsta falli afsakið hérna næsta hérna breakpointer við erum aðeins að kíkja hérna á breakpointerin okkar ég þarf víst að vera með break á face einum þetta náttúrulega eitthvað sem þið viljið passa alveg gjössanlega í eitthvað tilfellum en við alltaf með nóa breakpointerum hérna út allt fyrir alla fasana til öryggis ef við gleymið þeim hann alltaf springur allt saman þannig að ef við sjáum núna við erum komið með í breakpointa hérna ég ætla að henda þessum hér sem var inn í mainfallinu þannig ég ætla að gera hérna delete 2 þá sjáum við erum bara með að stoppa henni face 1, 2 og 3 og upp úr Þannig að við keyri núna forritið með hérna tilbúinu strengjum. Þá sjáum við, nú erum komin inn í face 1 og við skulum segja að ég hef áhuga að keyra allar þessar skipanir nema að mér langar ekki að fara inn í string not equal. Mér langar að hoppa yfir það. Nú skulum sjá, ef við gerum step í, þá keyrum við sub skipun næst, svo move skipun næst og næstu skipun og næstu skipun, nú erum komin að call og nú þannig að við höfum kannski ekki áhuga á því að keyra alla skipanar inn í call okkur langar að hérna hoppa yfir þessa skipun og þá erum með eitthvað sem heitir next instruction í staðan fyrir step next instruction keyrir call skipuna en leifir öllu skipunum baku tjöldin að keyra líka þannig að ef ég keyri núna takk eftir þá ég fyrir bara niður að test þannig að hann keyriði alla skipanar sem voru baku við fallið en endaði síðan í hérna næstu skipunum fyrir neðan. Það munun á step og next. Þannig ef ég hérna keyrið upp á nýtt og við gerum hérna núna step instruction alveg niður á call. Þannig að nú munur ef ég geri step instruction í staðin fyrir next instruction þá fer ég inn í string not equal og þarf að hoppa í gegnum hverju hérna skipun. En þá kemur líka annað vandamál. Segjum að ég búin að kíkja hérna backtrace og ég segja, já, býtu, ég inn í string not equal. En mér langar ekki að vera þar, mér langar bara að klára þá skipun, þetta fall. Og þá eru með eitthvað sem heitir hérna finish. Og finish segir, kláraðu þetta fall, þá gætu komin aftur í face 1 sem kallað á string not equal. Þannig ef ég keyri núna finish, takk eftir að þá ég halda áfram í hérna í face einum, hann kláraði sem sagt hérna skipuna, þannig að ég geri disassemble hérna þá kláraði þessa hérna þetta fall, alveg saman hvar er inn í því og núna ég halda áfram í næstu skipun fyrir aftan call eru ykkur spurningar út í þetta? Þessi, þú eru komið leið til að hoppa yfir fall klára fall sem eru inn í og síðan hérna getum við náttúrulega alltaf líka tekið hérna eitthvað eins og break á vissa staðsetningu og nota continue til að koma staðana. Þannig við keyra aftur hérna skulum segja þetta alveg fínt að nefna þetta líka stundum, þá sjáum við að ég ætla að stroka út og það ekki hægt. Stundum hérna verður getið upp í leiðinlegur og við lendum í því að hérna
að skipinu sem við erum að skrifa, hún ekki nákvæmlega svo sama og við erum að sjá. Þannig að þið finni það, þið erum að skrifa eitthvað og allt við geti ekki strokað það út, þá gerum bara Ctrl C til að losna úr því og þurfum bara að skrifa skipinu aftur. Þannig að þið munu finna út úr því að, hérna, að finna fyrir því að Putti og GDB eru stundum ósammála það hvernig hlutin lítar raunverulega út. Og það út af Putti og GDB hvernig þeir tala saman. Það hægt að stilla það betur en þetta hérna leiðilegt spurning. An example of a conditional. Spurningin get ég hérna sýnt break með svona conditional statement. Ég að rifja upp hvernig það gert nákvæmlega. Man setur þá hérna far og svo getur maður sett eitt skilyrði og ég man ekki hvernig það nákvæmlega í assembly. Ætla sé ekki hérna hægt að segja ef EX jafnt og jafnt og 5. Já. Þannig við getum sagt hérna ef EX jafnt og 5 þegar hann kemur að þessa adressu þá hann að stoppa. En eins og ég segi, það kíkjum aðeins að info break, þá ætla ég hérna að fá að henda út 10 hérna. En þá ætla hann að eru með hvernig það myndi virka. Takk eftir að maður nota dollarmerki hérna fyrir register í GDB, ekki hérna prósentumerki, það frekar pirrandi. En svo ég haldi áfram það sem ég var. Ég ætla að búa til hérna break á þessa adressu. Þannig að við keyrum forrit upp á nýtt að það sem við getum gert þá að við getum skrifa continue til að halda áfram þannig að við rekust á næsta breakpoint. Þannig að við gerum continue núna, takk eftir að þá ég með breakpoint hér, þannig að við gerum continue þá stoppar hann akkurat á þeim breakpoint. Þannig að við getum hérna sagt eins og hérna break phase 1, sem er sagt nafnið á fallinu, eða adressuna inn í fallinu. Takk eftir, bara minni satur svona sem við viljum stoppa á. Ok. Þá erum við búin að fara yfir sem sagt hérna finish og continue og step og next, nema við munum, við notum step í fyrir instruction. Við getum lent í vandræðum við notum step þar sem að reyna að hoppa við markaskipan í einu af því hann að reyna að líka sem við sékóða. Það getur enda með ósköpum í bomblab. Af því að það er engar, það er sérst engi sékóði inn í föðsvonum. Ok. Nú erum við búin að fara yfir allt hérna sem skiptir máli og það vill hann til að þá hérna erum ekkert á hinum stöðunum sem skiptir máli nema þessi hér og þá bara print og x. Það þessa tvær skipanir hérna sem skipta máli. Þannig að restin eitthvað sem að við þurfum ekkert að pæla í. Nema kannski eins og ég búin að sýna hér. Info break sem stytting og breakpoints. Og síðan hægt að skrifa list ef við viljum sjá C-kóðan, ef hann í boði. Og takk eftir að hann, ég inn í face einum, en hann getur ekki sagt hvernig C-kóðan lítur út, að það fylgja ekki svo kallaða debugging upplýsingar. Að hann sýnur okkur bara, já, þetta einhver star hér í mainfallinu, en ég veit ekkert meir. En þá skulum við fara að skoða þessa hérna tvær skipanir, sem eru mjög mikilvægar. Og það print og x fyrir x saman. Og ég ætla að gera þetta bara þannig að við séum alveg á réttu stað, þannig að ég ætla að byrja upp á nýtt. Við erum komin inn í phase 1, þannig að við gerum disassemble, þá sjáum við erum inn í phase 1, sem eru bara þessar assembly skipanir. Og við erum með registri gildin hérna fyrir ofan, en segjum að við viljum síðan vinna með því, og þá getum við nota print. Og við getum sagt hérna print, registri EAX, takk eftir, ég nota dollarmerkið hérna fyrir framan registriðin í GDB. Og þá getum við prentað út gildin. Og það sem að skiptir máli hérna að við getum prentað út á alla vegu sem við viljum. Þannig ég get sagt til dæmis, ég ætla að leggja við 0x10. Og þá erum við búin að leggja 0x10 við. Og það sem að hérna, við þurfum stundum að passa okkur á, er að ef ég skrifa töluna beint inn, þá er hún alltaf hex. Það er mjög margir sem hafa ruglast á þessu. Þannig þeir eru að skrifa, já, ég ætla að leggja 10 við og það er 10 hex. Þannig að við erum að passa okkur að GDB mjög harður á þessu hérna með hvaða tegund af tölum að vinna með. Og það fer eftir hvernig við stiltum hlutina síðast hvernig að vinna með það. Þannig að við getum lendið að ef við erum ekki alltaf að segja bara hex, þá getum við alltaf meint 10 í okkar kerfi. Þannig að ég mæli með að passa hérna mjög við láðið að bara nota helst hex bara allan tíman. En skoðum við það eins.
ég get þá gert eitthvað eins og segja print ESP mínus fjórir og þá að segja ég ætla að kíkja hvað gildið á ESP hefði verið ef ég dreg fjóra frá og þá sjáum við hvað gildið ef ég dreg fjóra frá núverandi stöðu. Það sem að hérna við græðum á þessu að við getum líka notað sérstaka svona stillingar á print. Nú gerir ég help á print til að fá þar upplýsingar. Við sjáum að það nóg á upplýsingum og það sem hérna hann reyndar að vísa í þetta sem pínu pirrandi en hann segir, já, ég tek við skipunum alveg eins og X þannig að hérna, þetta frekar lélegt að fá alveg hellinga upplýsingum svo hann að vísa í, en svo sérum við meira í X-skipunni. Þannig að við ætlum að gera help á X-skipunna og við ætlum að nota það á print. Og nú þannig að við getum sagt hérna að ég vilja sjá tölun í hex, þá setja x hérna, skástrík, þýði parameter og ég ætla að sjá í hex töluna ex. Og takk eftir núna síðan í hex, ef ég fer inn upp þá stendur inn á oktal, hex eða okkar kerfi d, þannig að ég segi d, þá sjá þetta í okkar kerfi. Svo getum við hérna sagt hérna unsigned, þannig að við vil sjá þetta sem unsigned sérstaklega, að ef þetta mínustala þá þetta ekki lengur mínustala. Þannig að við getum hort á registerin á alla vegu. Munið, þetta bara binary, menn það ekkert í registerin sem segir hvað þetta Það eru við sem þurfum alltaf að segja, nú að horfa á þetta sem unsigned-tölu, nú að horfa á þetta sem hérna, signed-tölu og svo framvegis. Þannig að hérna, við getum hérna unni með þetta þá svona. Ef við myndum segja til dæmis, þetta típan, en við getum líka sagt í hvað stærðum. Þannig að ef ég gerir B, við sjá hvort það virkja þessu, þá segir hann að það á ekki við hérna, sem sagt, þetta á ekki við print, þetta sem sérstaklega fyrir EX, eða ekki hérna fyrir X-skipunna. Og nú ætlum við að skoða aðeins hvernig þessi X-skipun þannig að við gerum disassemble aftur. Print vinnum með registerin. Það segir til hvað registerin eru og við getum jafnvel gert eitthvað eins og bara beina samlagningu. En það sem að hérna við höfum meiri áhuga oft X-skipunin. Hvað haldið að hún gerir? Ef þetta að sýna okkur hvað í registerunum, þá X til að sýna okkur hvað í minninu. Ekki? Nú skulum við aðeins skoða hérna og við skulum bara hreinlega gera fyrsta liðin. Við ekki að defjúsa bara fyrstu sprengjuna. Það gefi ykkur hérna smá sprengjunni. Ok. Hérna erum við að gera hvað? Við erum að gera sub á ESP þá erum við að gera hvað? Við erum að stækka stakkin nákvæmlega af því að hann vex í vitlusa átt eða svona niður á við það þýðir ef við drögum frá hann þá hann stærri það alveg hárrétt þannig að hérna þegar við erum búin að gera stakkin stærri þá höfum við pláss til að setja eitthvað inn í og hvað getum við vilja setja inn í? Og við pælum í því Þegar við bætum meira pláss á stakkin, þá eru tveir hluti sem við höfum áhuga á. Annarkvort eru að búti lokalbreytur, eða þá erum við að undibúa að kalla á fallið það ekki. Þegar við setjum alltaf aftast á stakkin, eða svona alveg beint á stakkin, parametrana í fallið sem við erum að fara að kalla á. Nei ekki? Muni hvernig það Þannig að er alltaf hérna, þegar við kíkjum fyrir ofan EPP í einhverju fallið, þá eru við að kíkja í parametrana sem er í fallinu sem kalla á okkur. Þannig að ef við keirum núna með steppi og drögum frá stakknum, ESP, þá sjáum við erum búin að taka frá pláss á stakknum, sem því þeir eru komið meira pláss til að vinna með. Síðan ætlaðu að taka hana konstant hérna, hverju hérna einhvern fasta, og við sjáum það að dollaramerki fyrir frama því þessi fasti, og við ætlum að afrita hann yfir fjóra fyrir ofan ESP. Takk eftir, stakkpointurinn eru mjög langt verið neðan, Við ætlum að fara fjögur bæti upp og ætlum að setja inn þessa tölu hérna. Hvað haldið að þetta sé? Þetta reyndar ykkur fasti og við sjáum hérna að hann ykkur star í 804A. Það hljómar svo glóbalbreyta eða ekki. Það getur sagt, já, ég ætla að horfa á þess að glóbalbreytu, segjum sem 8 hextölur í bætum. Þannig að við setjum þetta svona inn, þá sýnir það með einhver bæt hérna. Þetta er einhver bæt í þessari minnisadressu.
Og ég geti sagt er þetta 8 stykki tvöfalt of, það hérna 32 bitar í GTB, muna 16 bitar í assemblyinu. Þannig eru hérna enn og aftur ekki sammála en við finnum vandamál. Og við skulum horfa á þetta hex. Nú erum komin fullt af einhver 32 bitar tölum. Við getum meira sem sagt, þetta eru 8 skipanir í assembly. Og þá segir hann, ja, ef þetta var assembly þá lítur þetta svona út, sem einhver algjör tjara. En hvernig hljómar þetta væri kannski eitt strengur? Og hann vill bara þenni til að þetta var eitt strengur. Takk eftir, við þurfum að skoða sjálf út frá samhenginu hvað þetta gæti verið. Þannig að núna stendur hérna, ja, þetta eitt strengur sem var að vísa í, þannig að þetta pointer á streng. Þannig að við skulum skoða hérna, ef að þetta strengurinn okkar, og ég geri hérna step instruction, þá erum búin að setja sem parametir, síðan erum búin að taka hérna á, taka sem sagt, 20 á ESP og við skulum skoða hvað 20 á ESP við keyri hérna bara step instruction svo ég kom með þetta hérna tölu hérna inn í EX ef við gerir eitt streng á þessa tölu ja þetta string 1 sem var í skránni minni sem ég bjó til áðan ekki að hann búin að setja tvo strengi sem parameter fyrir hérna string not equal fallið það ekki ágætis hint um að hvað geta verið Þannig að ég gerir step instruction núna, þá eru komin hérna call. Þannig að ef ég gerir hérna next instruction til að hoppa yfir call, þá sjáum að EX núna með töluna 1. Og ef ég gerir test, hvernig lítur test út? Hvað gerir það? Það hermir eftir andið það ekki. Þannig að andið 1, ef við keyri þetta, þá skulum við horfa á hérna flaggana, þá myndum við giska á að, hérna, að það var ekki neitt sem myndi gerast þetta ekki, því að þetta ekki 0, þetta ekki mínustala og þessi skipunana and bjó ekki til overflow eða carry við hérna samlagningu. Sem þýðir að strengurinn hérna string 1 og strengurinn sem við fundum hérna fyrir ofan, sem var mínu tilfelli, we have to stand with our North Korean allies. Þá hérna, segir sig sjálft að þeir eru ekki sami strengurinn sem þýðir að við erum komin hérna á jump equal. Hvað gerir jump equal? Nákvæmlega, hann hoppar ef að zero flaggið sett á. Zero flaggið gekk út á það að ef að útkoman 0, þá zero flagg og það equal. Og ef við pælum í hérna komp skipunni sem hermir eftir hermir eftir sub, þá þýðir það ef allt sama talan sem við erum að draga frá hvort öðru, þá fáum við 0, sem akkurat equal, sem zeroflaggið. Þannig við sjáum að því erum ekki með zeroflaggið, þá hérna, þá hoppar hann ekki hingað, þar að segja, í sjöpjir 0, sem akkurat hér, fyrir aftan explode bomb. Og það segir sig sjálft að við viljum öruglega, við erum með breakpoint, á explode bomb af því að hérna ef við myndum keyra það þá náttúrulega springur springjan þannig þetta örugglega fyrsti breakpointin sem alltaf verið til staðar stoppa við springur springuna þannig nú sjáum við að af því að það ekki zero flag og ég gerir next instruction þá ég komin að explode bomb þannig að ef við förum yfir í hérna til aðeins að fara yfir í aðra skil og opna hérna input og við ætla hend út string 1 Og við skulum setja hérna þennan streng hérna. Svona. Og passa að skipti máli með bílinn. Passa að hafa engin auka bíl fyrir aftan. Nú erum búin að vista. Og ég ætla að gera run aftur með input. Og við skulum gera step instruction núna. Nú erum komin að call. Ég þarf að gera next instruction. Ég vil fara yfir hana. Þá sjáum við. Testið okkar, ef við gerir step instruction, gaf okkur zero flag núna. Af því að útkoman var 0 út úr þessu falli, sem þýðir að við hoppum núna yfir callið yfir jatt. Við erum búin að leysa fasan. Þannig að við gerum continue núna. Þá kemur hún að phase 1 diffused og ég kom inn í fasa 2. Og það þýðir að scoreboardið búin að uppfarast. Við séðar strax, ég greinilega tappa, búin að sprengja hérna 11 sinnum.
og búin að diffusa eitt lið og svo einhver hérna greinlega byrjaðir komið 10 stig og tveir sem eru svona alla búin að keyra springuna að þessa springjana ekki spennandi ég hef engan tíma eftir það ekki þannig að vil ég að ég fara yfir eitt pínu svona exempúli viðbót sem ég ætla að sína ykkur ég búin að setja hérna inn sem sagt skrá sem þeirna undir labs 12 á 15 examples GTB examples hérna ef við afpökkum því þá hérna svona examples skrá hérna sem við getum kert í gegnum sem heitir hérna example.se og við skulum bara opna example1.se þetta svona lítil föll sem að markvalda leggja saman svo svona absolút sem munið hérna ef þetta plústala þá var bara ennþá plústala ef þetta mínustala þá verður sama plústanum í eða sést tekur að mínusinn af henni. Svo hérna ein forlúpa sem svona faktorial. Og þetta lítið óöruggt forrit af því hann tekkar ekki hvar mörg argument. Þannig ef við keyrir þetta. Þá hrynur þetta af því að hérna það verður að vera með tveimur argumentum. Það ekkert sérstaklega vel hannað þegar kemur að svona tekkum. Sem akkurat brandari sko þegar þið sjáið raunveruleikanum svona segmentation volt þá ekki að segja oh það eitthvað af forritinu mínu segja yes ég sá að það eitthvað af forritinu mínu því að það getur náttúrulega alltaf áfram vinnslu þegar hérna þótt að sé eitthvað að því þannig að það sem við gerum hérna að við getum keyrt á þetta forrit sem sagt hérna byrjum við til að gera break a main ég ætla að keyra það og við sjáum þá hérna koma bak við þetta forrit Og það sem að hérna við getum gert í þessu til dæmis að keyra með run 2 og 1. Nú passa það virki. Við ætlum að steppa okkur hérna í gegnum þetta. Við sjáum til dæmis að hér að taka 4 á EX. Nú vill hann til að hann að undirbúa sér satt parametrarna. Þannig að þegar við erum komin hingað og skoðum til dæmis núna hérna 1S á EX og ég að Já, þá sjáum að þetta tvisturinn sem við erum að vinna með. Þannig að við getum fylgst með því sem í minni og þetta þessi skiptir svo miklu máli. Það að fylgjast vel með hvað í minni til að hérna, geta prófa sig áfram. Og ég mæli með að nota þetta forrit til að hérna, átta sjá hlutunum. Við sjáum til hvað mikil tími í næsta tíma, kannski fyrir yfir aðeins fleiri dæmi ef, ef það þarf. Þetta ekki bara fínt. Það segir þetta gott í dag.